ekero tugukwanira chingaki buneji chesu kuye Christmas chingaki chinyinge abantu abange tari baguchanga asinginjo yokuria mandasi engoko na guchinkira egente kenene gekoreta abantu nkano kumerana n'abanjani bamwabo erinde banyare gwechekeria na kogoka ekiagara omwaka omugima abande bakora chigasi chinsemo cha Nairobi abande chingongo cha Maiko na abande chinsemo aho yere siko yanka bono nigo bakogoka kegimekero barorire nga chingaki chekire baywari baga bayirananka chingaki bunechi omugusiekero kumerana n'abanjani bamino tema korosio bwa matobia chingaki chietire go tware koreta amandasi tware go ndo muchonde bwensio gwikira gwati tore ngoko kwari amandasi kende gyonsio konyora obwanjani obware ngororo bona makia ya amatuka onchorire ningote yakagana kamo kero gochikokorera na gogotebia nga warigani gwasomoroberi bunoyo omonto yomo niga agenda agachigoteba nga akanyora baibuli basoke kuromochi kanyora omwana omoke otigarete mochi okomobori nga yangi gerega butokoria omwana okomana gotega gende kekara mabera atigara masinini go okoyurenda mabera anyu agakungunta mabera ate mabera atagari kwanza bori nganga yande akamentwe kerasi ekeranyu gyakabere nga menterede nga ya elire lakini omwana wakamatebinge karo twae kemoni amabera aya igo kyaruta chintacho gyakwa mogwano yagakumi ngobe kumbera atirananywa igo nairete nga namabere igo chingaki chaonchoriri n'abantu emyoyo y'abantu yaonchoriri chingaki chiri kwagachire mechi mpara bari kwagachia kwaragera kwatitora kende gyose okonyora chingaki chietiru bono abantu baonchoriri ne chingaki chaonchoriri igo ngoteba nga orende mono abana ba kero bakora gosoka gucha somoji orende mono ekerayo omonto monene gosoka gucha omochonde orende mono ekiagere emyoyo yaonchoriri omogusi agateba bwanchimbwa mweri ko myoyo etamanyaini bwanchimbwa maiso myoyo etamanyaini ko musunto bwabora ebintu ebyo singo chindo okoretera chingaki chamro gotomanyanggereki na ande meaning yayo gosingencho ya magana yaninke asamange tegere aba gusi Global Radio na Jeremiah Orina ontiri na kwarigani yase chingaki chesu gukuna Christmas tu manyamange weka chingaki chinde chingaki chamro baba tomera na asembeo.